ena sertin bann ka suspicious ki kot pa kone kot kas la sorti. Enn gouvernman responsab pa kapav peye. Ena apepre 200 ka ki'nn et refere a la FIU. Me an totalite, mo kapav dir zot ki pou Bramer Asset Management, ti ena enn total de 3149 investiser, dimoun ki ti met kas ladan. E dan sa 3149 la, zot tou zot pe gagn zot kas, sof sa 200 ka ki'nn refere a la FIU. 4348 dimoun ki pou gagn peye apartir de lasemenn prosenn pou Super Gulf Black Gold. E laformil mintnan, pou tou bann dimoun ki 1 milion plis, ankor enn fwa, commitment ki gouvernman ti done, sete ki labalans, zot pou gagn peye an cinq installments, 20% sur 5 an, apartir de 30 zin 2016, 2017, 18, 19, 20. E mo ti dir a plizier repriz, malgre ki boukou dimoun pa ti pe tro donn nou kredi pou seki ti pe dir, nou ti dir nou pou fer mie. Alor, papie ki mo'nn sirkile a tou bann zournalis zordi, tou bann dimoun Super Cash Back Gold lao 1 milion, premie propozision, li stand good, commitment ki'nn done, setadir ki zot pou gagn zot kas 20% lor 5 an, si zot swazir sa. E biensir, ti dir pou pey zis le kapital, setadir san bann bonus ki ti resevwar. Sa, enn commitment ki'nn done, parol done, parol sakre, li res la. Si enn dimoun swazir sa opsion la, li kapav vinn pran so 20%, e li bizin fer NPFL kone ki li pe anvi pran 20% lor 5 an. Nouvo solision, se 75% de ou kapital, inklian tou bann bonus. Alor, pena pa pe tir bonus ki li resevwar, kouma dimoun inn dir pa fer dan sertin ka. E sa kas, seki zot bizin gagne la, olie de 5 an, 20%, ou pe gagn lamwatie toutswit an kas dan ou lame, e lot lamwatie an form de shares dan NPFL. Mintnan, nou'nn fer bann aranzman, nou'nn koz ek bann labank. Kan ou gagn 50% kas dan ou lame toutswit, lot 50% ki ou gagn an shares la, si ou bizin sa an form kas, ou kapav pran enn loan ek enn labank toutswit, sa share certificate la, li enn garanti ki pou akseptab. Alor, nou'nn koz avek la MauBank, ki'nn fini dakor, ki'nn fini aksepte, kot enn, ou gagn 50% an kas, lot 50% an shares, ou kapav pran enn loan lor sa. Me de tout fason, de tout fason, dan 3 an, sa share certificate la, si ou anvi buy back, ou donn, ou redeem sa shares la, ou donn ou share certificate, ou pou regagn ou 50% kas. Top TV, news as it happens.